Buddhore ju, dhormore ju, songhore ju ju, sei sobare pujjo orohot, sroddheyo Bonobhantere dongor aoj guri ju ju, upasok upasika lok, Bhogoban Buddho dhyan sadhona gotte gotte mon chitto isthir ekagro gobesona guri sadi, manuj ekko kon kon upadane toiri, prithibi dhatu, apo dhatu, tejo dhatu, bayu dhatu, pujjo Bonobhanter bhasai, agun, pani, madi, boi loi toiri, sok, nak, kan, muk, deho, ei poncho indriyo songjukto dehoan ami matrigorbhottun pei sosanot pele jei, ekkote porahale no jei. Iyen ekkano mui noi, mor noi, mor poran noi, nirbektik, non personal. Barer madi, bitorer madi, ekoi madi, barer pani, bitorer pani, ekoi pani, barer boiyer, bitorer boiyer, ekoi boiyer, barer agun, bitorer agun, ekoi agun. Barer agun, pani, madi, batas jemon ama icche onusare no sole, ama bitorer agun, pani, madi, batas ama icche onusare no sole. Ami do sede, "O suloni, hala guri thak," okto ole gage dup oi. "O sokkun, japsa no oi, phol guri thak," okto ole gage japsa oi jai. "O hanani hal no oi," hal oi jai. "O dato juri no puri, juri puri jai. O samani side no oi, side oi jai. O hiyom buro no oi, buro oi jai." Bare agajo mek sakko jemon ama icche onusare no sole, ei ama dehor hono ongsoi ama icche onusare, ta dogede solede. Ese mor noi hoide Bhogoban Buddho. Buddho ebong Orohot Bhante hoi, edoge tara upolobdhi goron. Ami sedoge no buji. Ami buji tar biporit ki? Mo sokko, mo hanan, mo nakko, mo jilan, mo hiyan. Ami onubhob guri di mui mui gurinei. Ei se ami sinte guri, iyan amar obidya. Tarpor ei sogodi ja rup dege, rupa anubhuti, hanodi ja sobdo sune, sobdo anubhuti, nagodi ja gondo pai, gondo anubhuti, jile ja tirito pai, roso anubhuti, hidi ja sukdo sporso anubhuti. Ei pach prokar anubhutiyo bhat pele phena uno dokken utponno oi, bilupto oi, utponno oi, bilupto oi. Ekkano porale no jai, porale no jai. Ei jonot utponno oi, ei jonot bilupto oi. Iyen ekkano mui noi, mor noi, mor poran noi. Buddho Orohot Bhante edoge upolobdhi oi. Ami sedoge no buji. Ami buji de hi? Mui degongotte, mui sunongotte, mui baj pangotte, mui tide pangotte, mui duk pangotte, mui suk pangotte. Ami sinte guri sei mui mui gurinei. Iyan amar obidya. Te monedi ja sinte guri, kisu sinte ei jonmottun pei, kisu sinte ba sobab udit chitte udit jonmottun pei. Sogodi ja rup degi, hanane monane siyan grohon gore, siyan ei jonmottun pei. Hanodi ja sobdo suni, monane siyan gore, siyan ei jonmottun pei. Ei jonmottun je bisoyan pelong, se bisoyan lonei loi ami bibhinno jone bibhinno dokken guri sinte guri. Ei sinte gorar dor hacchegan sobabban ole udit chitte udit jonmottun pei. Gelle November major 24 tarik mui Bharodor Tripura rajyor rajdhani Agartala pangor jeyong. Benney dibor ekkan onusthan sirigei aro atta gurinei Aditya Babu gorot uttei oi. Aditya Babu boppan olode Nibaron Babu, Aditya Babu pon olode Tothasmit, 8-10 bojor oye. Ami hoide amar aro ekkan phang age, tumi onusthan arombo goro, arombo goro, arombo goro. Tothasmite hi holo? Ikko noi, ikko noi, ikko noi hoi. Mui age ajire phone gorong. Hello, hello, hi? Hokke ba? Iye, titibire bhat khai dorte. Ikke ejo. Ah, ekka bhat konga. Bhat tal do, ikke ejo. Te ei Tothasmit sibe honna ecche goi. Nibarono abe muri murai, te ecche ode tar nadinogoro pudin Tothasmit oyegi. Soboneyo degiye, ar na jonmo na balokkani promano degiye. Ago jonmot Nibarono abe, Nibaron babure janye hoda hoda udeye bujeye, ei ikke nadin oyegi, nadinogoro pudin oyegi. He? Ei hi ude ta ajure, hodai hodai udoi bojai, udoi bojai. He? Hon ekka ullo guri no pare. Te Nibarono ma muri murai, te jonmo loye de tar nadinogoro pudin, titippe oyegi. Oi Tothasmit dangor, dangor nadinnor puo, ei hi ude, ei titippe olode sigon nadinnor puo, nadinogoro pudin oyenne. Soboneyo degeye, balokkani promano degeye. Te hi ude, ago jonmot te hi ude, iya, Aditya Bokko hotte, "Bhante, mo addesor odo sotan hor deng." Nanure jogon daibo, "Nibarono ma, Nibarono ma." Daimottin logele, hakke moro gele, manuj tele bile jempa hoi no pare, guri no pare. He subo subo, jare jare, bana potai, potai, potai. Jage mottin loge je. Ago jemon nanure budei ye hor, ikke boro budai hor. Daimottini ma, ma, daimottini no gele, e more bodai hor, jare jetto bodai. E age jono sotan, ikke sotan hor. Te onnodige Nibarono ma, age jono lokki, ei jono do lokki. Hakkon bore giyode Nibaron babu tar nadinore lungi. Onusthan suru oye. Titipiya giyode 2 bojor, 2.5 bojor oye. Adana dhoromor oye. Jokhon onusthan suru oye, se hoite olor boi royede. Hono eje, hono sobdo nei. Onnodige ite iya Totasmite ta molliyot begununoi hakke indi dudu dudu, hakke indi dudu, bana kisik kasak kisak, bana besar gojjone tara. Hintu Totasmi iya Titipi olor boi roye. Te hono besar no gore, indi sit birede no gore. Te iya bile Aditya Mukule pijor olode, "Baba, tui hara bej koj paj?" Hode Titipere. Ei jemon tar hutto bej Titipiya, ago jemon ta mukkore. Ei Titipere koj page hode. Te se poredi hare, hode tore, ta mare. Se poredi hare, babare. Prothom hoj paide ta hutto bebi, ditiyo ta ma, tritiyo ta bore. Ei giyode, ei honekkan jinis pele, ei Titipi eja puribo. Te hebo dede. Honekkan ham guri dede, ei Titipi eja puribo. Titipi no sara, te hono ijiri no hebo, hono ham no guribo te. Ei Titipi laibo. Ei je hacchekkani, ek sittotun ek sittot ejonotun jadi, Bhogoban Buddho hode. Je sitto utponno oi, se sitto bilupto oi. Ei sitto hare hoi? Ama mono bidire oi television-ot janye guri photo udi. Ama mono photo udelloi. Ei photo ure janana olode mane hi hoide mon ba chitto. Se hi hoide ar television-ot janye hoda udegoi. Amar se hoda ba bab udegoi. Ei se bab mane janana mon ba chitto. Je sintiyan chetona, chitto ba chetona, je sintiyan utponno oi, se sintiyan bilupto oi. Bhogoban Buddho porikkar guri sede, honottiya jomon olode bilupto sinteni. Se bilupto sintiyan thik se punorai utponno oi. Ei punutponno sintiyanot, bilupto sintiyanot hacchekkan jadi. Bana hacchekkan jadi. Buddho bana sanskar, ama Chakma hoda hacchek, sobabpan jadi. Ei ek chittotun ek chittot, ei je chitto utponno oi, se chitto bilupto oi. Ei bilupti punutpotti, bilupti punutpotti, bilupti punutpotti. Ei system ei amar chetona probahito oi. Ei chetona probaho hoi bojor sulibo? Ononto kal dhuri sulibo. Buddhor se hodan mui upoma donge. 10 nombor sur ulobottun 11 nombor biji nile, 11 nombor sur ulobottun 12 nombor sur ulo, 12 nombor 13 nombor, 13 nombor 14 nombor sur ulo nile. Sur ulo biji, biji sur ulo, sur ulo biji, biji sur ulo. Ei system-ei misti kukure sa choltei thakbe. Ami heyoi hoi di no pari, eto sot bojor por, eto hajar bojor por, manuchchune misti kukure sa bondo guribak. Ami heyoi hoi di no pari. Misti kukure sa choltei thakbe. Karon sur ulobottun biji nile, bijibottun sur ulo nile. Ei system-e solte thake. Ei senolai ei bilupti punutpotti, ja bilupto oi ta punutpotti, bilupti punutpotti, bilupti punutpotti, ei chetona probaho ebabe probahito oi, ei chetona probaho hono thum nei, hoide Bhogoban Buddho. Protiti sinte tar ekkan otit karon age, se karon otit karon age, se karon otit karon, adi karon toge noide sunno pai. 10 nombor sur ulobottun ecche, 9 nombor bijibottun, 9 nombor biji, 8 nombor sur ulo, 8 nombor sur ulo, 7 nombor biji, 7 nombor, 6 nombor sur, 6 nombor sur, 5 nombor, 5 nombor, 4 nombor sur ulo, 4 nombor sur, 3 nombor biji, 3 nombor biji, 2 nombor sur ulo, 2 nombor sur, 1 nombor biji, 1 nombor bijibottun ecche, minus 1 sur ulo to, minus sur ulo, minus 2 bijibottun ecche. Ei misti kukuro saj hokke suru oye, ami heyoi hoi di no pari. Bhogoban Buddho hoide ei chetona probaho hokke suru oye, mane se suron arombo dega no jai. Ei chetonar adi nei, utpotti nei. Bana probaho, probaho dega jai de. Bigyane amare jiyan sigeye, bostur adiyo nei, onto nei. Bana poriborton, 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 probaho. Bhogoban Buddho hoide sudu bostu noi, chetonai bana probaho, probaho, probaho. Bana poriborton, bilupti, punutpotti, ei probaho. Ei bilupti, punutpotti, adi onto birohito sinte probahor maddhome amar pap punyo sriti probaho probahito oi. Ami sinte guri guri hoda hoi, sinte guri guri ham guri, sinte guri guri sini bekkani mono begot sriti joma guri. Ei se mono sritiyani olode actually bolte gele manuj. Sritiyani thik thele ami hi thik moto hoda batta hoi pari, achar achoron guri pari. Sritiyani elomelo ole ami hoda batta achar ulot palot guri. Ei Khagrasuri Narayanghiyot digun dimagorot pangot jeyong. Tara goro hona bo lammeyoi. Lammeyo ikko buro obo siye lak peyong. Te more degine hotte, "Bhante, to sogolek khanye?" Mui hor mui diabetes do, mui sogolek hei nw parong. Ei bhante adi tara ani de oja. Ene dogano mukke jeye. Hakkon pore ami je digun dimagorot utteyoi, se buro obo se oi uttegoi. Tare digini digi, tange hi hoide attanot ikko sigon polythene o hulle loi ek hulle chocolate anje. Te mui bigidi gorongor. Hi, more chocolate ani dicche? Amu tore hoi chocolate ani dimmi. Amu loi hocche, hokka hoyonge. Mui jemba dangor gore, te sidu mo dangor gore. Te mottun ekka sondeho jakke. Ma, ei obo se mata thik age ni re? Te se hoden, ei se hongor, ei se bhante de, hai dise, tare de. Ene de hoye do, di, hakke more digun di ma, goro bidirette nile. Bhante, ama mabo eule ek bak, oule ek bak. Hi? Oto gojo oye. O, eta tera bor loi bor bor jogar gorotte. Hi? Oi sriti ani ai. Oi hi hoide mobile tower-o dokken. Ek dak, di dak, tin dak, ser dak, pach dak. Dole dale mobile-ot hoda hoi pare. Te hi hoide ser dak, tin dak, di dak, ek dak ode hola gere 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 hoda hoilo pare. Ei buro manuje sriti dokke dole dale eje, puro puro no eje. Sekke dol dol hoda hon. Buro manuj sriti. Jon se sritiyan jebogoi, ulot palot hoda hon. Ashirbad dede de, ujab do jebeden. Buro manuj sriti. Ei se sritiyan loi ekko manuj. Se sritiyan eje jai, eje jai. Te siyen hi? Ei iyen hode ekkan mui noi, mor noi, mor poran noi, Buddho oro bhante edokke ulobdi oi. Ei se hi hoide, se mane hi do, hintu ami se de no buji. Ami buji de hi? Mui oi, mor oi, mor poran oi. Mui idu tulongotte, mui tuli no parongotte. Mui hi hoide, mane iyen mane hi hoide, iyen hongotte, mui ubon hongotte. Ami siyan juri de, mui mui, mor mor guri sinde guri de, iyen amar obidde. Ei obiddettun oi mui mor. Mui morottun oi ohongkar. Mui totto dangor, mui to song song, mui totto sigon. Mui totto dangor, tui more sob somoi manjo mora ekdin hoda hobe. Ekkere tole tole ami monot duk pei. Mui to song song, tui more sob somoi bebohar dibe. Ekkere tole tole ami monot duk pei. Mui totto sigon, tui more sob somoi dui miye guri toyo na hoda. Dui miye tui more thik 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 thak goroj. Ei jibettun nijere ami sigon mone, sigon bebare monot duk pei. Ei monot duk pele ami banye sinde, banye hoda, banye asoron guri, bohu pakkor sristi guri. Ei, esenolai obiddettun oi mui mor, mui mottun oi ohongkar. Ohongkarottun oi nana pakkor sristi gore, kormo oi. Te se kormo sritiyani ama mono begot joma thai. Muri padile je idik gurinei muri, se onusare jonmo grohon guri. Muri padile se ohongkar mulok kormobo ai. Judi amar hi hoide ei olpo odi oi matran, olpo ohongkare bandor eje, besi ohongkare hugur eje. Buddho amolot Borsokar Brahmonye tot iya, Kachan bandore, bana ek pola bandor hoyede. Te bile Mosolottun ejeloi, Kachan bande iyettun fireloi. Ei, iya, fireloi, Pinnesolot jebatte murottun lameloi. Tare diginade, "Oi bandor, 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 bandor." Kachan bandore je ek pola bandor hoye, ei se pappor harone te bandor ore jonmo loyegi. Te onnodige Todiyo Brahmon, te bile Buddhore jotobar lak peye more song, totobar icche moto goba soba gojje. Ei te bej bej ohongkar gojje hine, te moronor por ta bo gorot, ei hi hoide, hugurune jonmo loye. Te sen ole ei bandor hole gele bandor hole duk, hugur hole hugur hole duk. Ei, munichor hole munichor duk. Ei, Changma hole Changma duk, Bangal hole Bangala duk. Bhante, dukkani ba Changma bag agede, bag age. Dukkani sthan kal patro bhede binno binno oi. Gelle bar gondogolonot sidu Panjiri elakat. Se college gate-o iyot jokhon bile Changmaun egottor oyon, se elaka Changmaun joy johar patton. Se utturedi, ei je hi hoide college gate-o utturedi pilot paro bar dore don taba ui pajor mukki. Karon Changmaun uttejito hi goron? Ei se somoye olode bile ekko, ei hi hoide Bangal porma mile ai. Bana bile sodin oyede, pobo diyede. E oma oma hoba dai, indi sade oma oma, indi sade oma oma. Jon Changmane jogar paro dai, oma oma. Du, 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 dilo de, dama. I oma oma. Te nirboja loi loi oi, te tale kote bile makki oi. Sang, sijire de. Di, saide hon pudullu. Ta bore neje bole neje de pudullu. Ani de boi, ani de boi, ani de boi, ani de boi. Ikke te moronor dor. Na, o pobore hi hoide sit puri. Ei je poran choi choi guri du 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 elo. Bek manuj lungoloi. Te se dorodore pelode ai. Ta pobore di dibatte. Te gorot ene hare nilogoi. Te siyeni ekkena duk. Tarar joto dugo dosat, tarar je giroj agon. Hi giroj? 1981 Ingrejit Rangamatte pujimedi, ei hi hoide iya, ei Kaokali kolom pudi prothom pahari Bangale danga jekke oye, sekke bile ikko elode ojale dangor halak suksuk bile doro moro mok. Tar bile denade bangade bole. Denade loye ikko doro moro tin atti mugor. Jibe je mugorot pelai. Bangade loye bile ekkan hi hoide iya, ei tagol. Buk sotte goton asile de. Ei denade buk bak, buk bak gotte gotte 20 bojor jon bile pelli. Bej pelarini te sidire une jiyen pedem sotte tare pellon. Se jene sidire ure mokgore no pele dagai. Bek Bangalun sej gurilun de. E, tarattun giroj agon. Te hintu amattun giroj nei. Oi hi hoide gondogolunot bo. Rangamatte hi hoide Kalindipuro doranot, bodo doranot, onikkere. Ete jai ek mor, ute jai ek mor. E bung, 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 mugurode mugurode jeredi. Tidik, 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 tidik guri muri gelo. Hono jone hari loye nei. Hitte ami giroj sara hobor. Ei Parojoro Changmagunor dukkone ek dukkean, Mizoram Changmagunor arek dukkean, Tripura Changmagunor arek dukkean, Arunachal Changmagunor arek dukkean, ei America Changmagunor dukkone arek dukkean. Tara tomaro duk. Tomaro duk ek dukkean. Te hi do iya hode, iya na, oi se hillak do Changmagunor dukkone arek dukkean. Je duk. Jiyo ja se duk pai, Buddho jiyan hoi. Duk sara ja bile ekkano nei, jiyo ja ekkan ekkan duk padi. Ei dukkun hitte pai? Ei jonmo karone pai. Jonmo hitte loi pai? Kormo karone. Kormo hitte trishna, lobh, ohongkar. Te dok, mui mo dharana, mui mo dharana obiddyettun. Ei jene Bhogoban Buddho obidya hoite kormo hoite dukkor somudoy sotto. Jonmo lole ja ja doi dukko sotto. Ei dukko somudoy Bhogoban Buddho mui no banang. Ja duk te bano de. Here ja duk te bano? Mot kebo monot bille ole je mot porane mage. Se Buddho utpon guri de udi. Mot kebo gai gai bille ole mot bodole idu dude. Mot bodole idu dudile, jon mot porane mage, pora sot pudai. Bole suk nei, pole suk nei, thigele suk nei, hono hoda suk nei. Mot kitte ai hobor po, duge adi si, hono suk nei. Duk padi, porane hoile duk padi. Te dudu got got ek duk hai. Ek duk ole se mot khana porane mage jai goi. Arekkan duk suru oi. Hi duk suru oi? Tar sinte sinte hoda, tar mada guroi, obola neje, sinte sinte hoda hoda asar thik nei ar. Bo phak por sristi gori. Ah, se phak por bad do. Te je mot kapor dine kot guri ek duk hatte, siyan ta monore pesek guri pudol guri rage. Iyeno jotesto. Manjettun sur gurinei pabo guri pare, punyo guri pare. Maje maje debotattun sur guri pare. Debota ekkedi jiyot tui ni gojjoj, te hobor no pai. Kintu nijo monot do sur guri no pare. Tui hune hune amor hari jor, buk pari jor, gujje gujje jor, to monot bekkani hobor pai. Ete sur guri hallo de boro guri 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 mot kate. Guri guri. Ta monot pesat guri bodol guri. Se sritiyan jodi muri bade idu guri more de oi, te ar manuje patto noi ar. Te tol mukke jeyegoi. Sobse kom sasti puk jogole jeyegoi. Puk jogole je duk oi, se duk oi thebegoi. Puk jogone duk pana, puk jogone jonmo grohon gorana, muri hadalle mot khana siri didona, mot khana, mot porane bana, sitte utpotti bilutti, er dara probab obo, Bhogoban Buddho mui no banang. Ja modo trishna te utponno goro, se trishna tumi mot pan goro, se siri tumi joma goro, se siri tumi gurinei moro, se onusare jonmo grohon goro, se dukkune bhog goro. Sero ja duk te banade hode. Iyan sero do sotto. Iyan Buddho utponno ole thai, Buddho ei dukko sotto ei sutro bo ai. Iyan Buddho utponno ole thai, Buddho utponno ole thai. Chironton sotto somporke ami hojje de, prithibi surje saridike ghure. Iyan chironton sotto. Iyan puropuri chironton sotto, iyan apato sotto. Dirgho guri agede ai. Bigyane hoi, ama Buddho dhormo hoi, ei prithibi ekdin dhongso obo. Ei surjo ekdin dhongso obo. Hoito sekkene prithibi dhongso obo se, surjo dhongso obo se, senotte noyo guri pare. Gurile guro, no gurile nei, je jidu potto osat. Biswo brohmandor niyom olode ek bostu arek bostu akorshon je thebo. Ei madhye jatte chironton sotto de. Prithibi surjo saridike ghure, iyan apato sotto. Ekkan dirgho din agede ai. Kintu ekdin je bitikrom oi pare. Kintu madhye sotto bitikrom no obo. Siyan chironton sotto. Thik todrup ami Changma, Mog, Tripura, Hindu, Musulman, Christian, Yahudi nana jatite jonmo grohon gojje. Ei jatibe apato sotto. Ikke Changma jonmo loi ami Changma apato sotto. Chironton sotto noi. Molle je aro Changma guarantee hono nei. He? Pujjo ba, hintu dukko sino do sotto. 1983 Ingrejit Pujjo Bonobhante idu ikko hi hoide iye jeye. Uttor Bongottun, Brahmpur Dinajpurottun ikko Muslim bo jeye. Bhante, Bhogoban Buddho 29 bojor age griho tyag gojje. Mor boyos bortoman 29 bojor. Mui o goron no jei mar. More bhante banei de. Iyen tokke bolar dej, tore bhante banei dile, tokke bolar hi guri hobor paj? Ah, Hindu thagur home ai. Ei, thagur ole mije thagur hoi no pare. Tui Musulman thagur, tui eni thagur hobe. Kiya tore dokke hi thagur mone hotte? Hode bhante, ama Islam dhormo gronthot lega agede, manuj bile ekbar matro jonmadi. Mui do sobar olo jonmo longotte. Ei jeno Uttor Musulman, era Australia Christian, se age degi ude Malaysia, na Indonesia, hon hon jagat bile udotte se jeno Buddhist elode. So jonmo te idu tuli pare. Jekke Buddhist ole Buddhist sotto. Buddhist muri uni Christian oye goi, Buddhist mitte oye goi. Christian sotto oye. Christian muri uni Uttor Bongo ki Musulman oye goi, Christian mitte, Muslim sotto. Te sunye de Bonobhante guri no dileyo, te je Bharotot par oye, Assamot jeinei je sidu bhante oye goi. Bhante ole ei jonmot je orohot obat nirban jebatte noi. Aro je dhormo loi ebo, noi Hindu obo, noi Assamese obo. Sekke Musulman mitte obo, Hindu an sotto obo. Ei jati jala sironto sotto, ibe abato sotto bana. Kintu dukko sironto sotto. Jekke Buddhist elo, sekke duk peye. Jekke Christian oye, sekke duk peye. Ikke Musulman ikke duk par. Er pore Hindu oye, sekke duk peboi. Ei dukko sironto sotto. Ei Buddho no banai. Te Buddho jone dukko sotto no banai de, te Buddho tun hi lab oye? He? Iyan duk, iyan dukor karon. Ta sutro jemon abiskar gojje, Bhogoban Buddho sei, ei jatisor gyan, dibbo sukho gyan, ei se hi hoide protyo utpadidi gyan noi. Iyan duk, iyan dukor karon. Ta sutro jemon abiskar gojje, iyan dukor thum, iyan dukko loi tar sutro abiskar gojje. Henne guri. Hudu gele duk no pele thei paribo, se dibbo sukho gyan sade, toledi sari obai, ek manusso lok pas, soi sorgo 11, 20 Brahmo 31. Ei 31 logo bidire jidu jai, sidu ekkan ekkan duk pai. Tare duk no pele hi gora puribo? Ei 31 logo bidire jonmo no loine thei parile, jonmo bondo te duk no thei paribo. Tare jonmo bondo gora puribo. Jonmo bondo otte kormo bondo gora puribo. Kormo bondo otte trishna lobh dhongso gora puribo. Trishna lobh dhongso otte moi motar ucched gora puribo. Moi motar ucched obidya dur gora puribo. Obidya dur bidya dur, ki bidya? Ami iskul kolejot jar lega pora se ta bidya, ei bidya loi saguri baguri bebsa guri hajar hajar lakh lakh tenga hamei moja moja hei pari, kintu ei bidya loi trishna nirban jare duottun mukto ole. Te hon be trishna poromatto bidya, ki poromatto bidya? Mule je hoyonge bo, Bhogoban Buddho orot ban upolobdhi gojjone. Ei deho mon onubhuti mui noi, mor noi, mor poran noi. Te hi de mui noi, mor noi, mor poran noi, mui nei hole mui bore sip puri pare nei. Mui bore sip puri tara bazare habar dorkar nei. Tara bazare habar kormo guri dorkar nei. Kormo guri tara jonmo jonmo guri dukko nei. Mui agong hole mui bore sip puri. Mui bore sip puri. More jara dui mui goro ma bap bebo tara sip puri. Nijore sip puri, pore sip puri, tara bazare habar puribo. Tara bazare kormo gora puribo. Kormo gurile jonmo gora jonmo dukko bhog gora puribo. Mui agong hole bek jol jalo dukko nei thai. Sorat je hono ekkan jagat ikko gutte baji dele, se porede ja gaj baj baje, bekkun se baji tar, arat ara buji. E Bhogoban Buddho hode, e mui gutte udile bek dugor ani bajai di. Mui gutte uri gelegoi, bek dugor ani bajai oi. Ei sen ole deho mon onubhuti mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei poromatto bidya loi te ta trishna hoi nirban dugottun mukto oi. Se poromatto bidya hono lab guri pare? Je ta mon chitte pore sthir agroho guri pare. Hono mon chitte sthir agroho guri pare, je bhabona guri pare. Hono bhabona je sil pale pare, senotte Bhogoban Buddho je sil palana, bhabona gorana, mon chitte sthir agroho gorana. Deho monor sobab pune bhabona gotte gotte mui noi, mor noi, mor poran noi upolobdhi gorana, iyot dukko nirodhor uposotto, arjo ostangik margo, sil somadhi progga. Jenya tar bhabona puripunno oi, senya obidyar mui tar bilupto oi. Obidya mui mor nei, trishna lubh rag nei, trishna lubh rag kormo nei, kormo nei, jonmo nei, jonmo nei, kono dukko nei, iyot nirban nirodh sotto. Iyan dugor thum, iyan dukko nirodhor upai. Ei Buddho utpon ole sar arjo sotto thai, Buddho utpon ole dui sotto thai, dukko suk sotto thai. Ei sar arjo sotto somporke Bhogoban Buddho hotte, o bhikkhu lok, ei sar arjo sotto bore ja ja janibalak mui janyong, ja ja babilak mui bappong, ja ja tyag gole tyag gojjong, ja ja putto putto gojjong, selo mui Buddho oyong. Mui janire sar arjo sotto jani jani buji buji Buddho oyong, tumiyo ei sar arjo sotto jani jani buji, tumi jani jani buji buji tumi Buddho. Trishna hoi gora duottun mukto, orohoto. Ei hi hoide, ei sar arjo sotto bore, mane hi hoide, bibhinno matrai jana jai. Hi? Srutomoy gyan. Boi purinei Banade lecture sunine, tao kichu bujo jai. Siyan hub baja baja. Te sintemoy gyan, in dole dale gobesona guri, edokkon je hodani holung, dole dale gobesona guri urai, upolobdhi gorana, siyan olode sintemoy gyane bujana. Te bhabonamoy gyan, iyen bhabona gotte gotte Buddho jedok agede oye, sedok agede upolobdhi gorana, se bhabonamoy gyan. Ei bhabonamoy gyan loi te hi hoide, bhabonamoy gyan sare jodo bujile te sekke te margo lab guri parede. Srutomoy gyan loiyo no pare, sintemoy gyan loi bhabona. Kintu srutomoy gyan loi te oi sinte guri horkan, gobesona guri horkan jogai. Se sintemoy gobesona je gyan loi te tare hi hoide bhabona guri tare onupranito gore. Bhabona gurile te aste aste gobhir upolobdhi gore. Oi mui bar bar honge bo, mui grihi jibonot thagotte Bibhuti Bhantettun ikko Mahasatipatthana Sutro boi peyong. Sari jebot bhabona, boi thele boi agon, matha hoite pa porjonto, pa hoite matha porjonto, deho bine olor monoskor chetona. Boide boide bhabona gotte gotte boi agon, boi agon, boi agon. Te thengani sulon, te thik agor, thik agor, thik agor, adongor, adongor. Ese siri siri atte atte hotat mor upolobdhi olode, mor dhyan jeno mor noi. Sa dok olarot ami janyong guri sadi dat gujine guji adu jebode nejeyoi. E sere mo attani, e attani poriye at adu jebode nejangor ludi. E siyan jokon upolobdhi oye ekkena mon ekka halka oye. E dehor proti mane sekke mui noi ole ei hi hoide mon ekka halka onubhob jage. Mor hole gor oi. Edikke gor oi. Siyan aro sip pure hoj pai. Siyan aro sip pure hoj pele. Te siyan hor ekkan betikrom ole mani no pare ar. Iye mon noi hole, tumi no deo ni. Sora par puji mule judi nije buya noi, pukkule puri puri buya nole. Se go soram bari bore jekke pani lami jai oi. Pukkul puji duo to deng bange, hama bange. Pukkule de emni poriye boi, sidu jani budum guri juri puri legi. Bana is ses, pholana ugure pojjegi, bana siddur porjonto. Hono feelings no eje, bana is ses. Hintu nije boi puji mule to jani budum guri go polle goi, pora chigut guri udi. Ai goi mach seger pa, iya, nodir par. Pukkule buyan bangile, pora sigun do gore, puji mule bole hidi pora sigun gore. Siyan do mor. Siyan saj bagirung bhat hagor. Siyan ekka alada alada ekka akorson age. Ei iyan mor hole, iyan ekka alada akorson tai. Siyan ole ekka mon ekka gor oi jai oi. Mon noi hole halka oi jai. Pujjo mane odibo. Mor hi suk oye. Mottun mogo nei, poyo nei, jiyo nei. Tomattun mog age, po age, ji age. Toma pogun sani mani jebak. Sekke hoide mone hoide de. Te army une togebak tomare. Anibak budu budu pidibak. Tumi toma pogunottei mer hebo. Toma pogun sani mani jan. Te mottun jiyo nei. Mo ji hono Bangale no jebak. Tomattun ji agon. Toma ji Bangal loi gele. Oi se bohu ramotte manuj. Boro boro de je hanni no do. Tara jiyo Bangalo jeinei jodi, ei, mor hi suk oye, mottun jiyo nei, mor hon jibo gede Bangalo jebo, mor se sideyo nei. Ei, mor nei hole, mor se sideni tumodi. Mui mor hole bek sideni ejede. Ei, senollai enjor giye ode. Sara rajyo sotto pore, Buddho jemon hoye, ja ja jani belak mui janyong, ja ja babi belak bappong, ja ja tiyok tiyok gojjong, ja ja puttok puttok gojjong, tale Buddho oyong. Sari purokar, sari store jani jonoi. Ei hi hoide, ei se sari sotto pore anje jande jande bujte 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 gobesona gotte gotte ai. Toma monot ja ja lub age, diye bode, toma lub pore atte battara hubi jalloi. Oi hi hoide iya thermometer meter bo jemon humi jaibo, thanda ole, parata jemon humi jai, ba iye humi jai. Joto sare joto gobesona guribe, totoi tomar lubbo atte homa suru guribo, raggan homa suru guribo, ohongkar homa suru guribo, pisu se gai gai sini humi jai udi. Ei sare aso gyan noi te, mane hi siyeni, mane siyeni home de. Siyeni, siyen noi, hi hoide iya, ei, siyen hi hoide, sare sot gyan no thele, bare ar bare, bare ar bare, bare ar bare. Te a bhante hi hoide, ami do bala no buji. Ta bhante no bujon. Bhante ne bujon do, mattar ba age, mulo hiyong bo. Srutomoy gyan, mane guru thakur to desona sunana, boi porana, se sare sudo gyan ar judo. Te sindemoy gyan, gobir oi gobesona guri se upolobdhi gurinei se sare sudo bujona judo. Te srutomoy gyane sindemoy gyane ahoron gore. Sindemote bhabona guri onubad, bhabonamoy gyane buja puribo. Ei bhabona bujile, e sekkete atte daono suru guribo. Bhabona gyan jotokkon no bujibo goi, sotokkon porjonto tar luppano ijo julibo de, julibo de, rakkano julibo de, ongore pijumano julibo de. Te joto lub rag oho joto jole, toto nijoro duk, pororo duk. Ar rag hobe parile, ami jemon duk pei, porore duk no pai ne. Nijoro duk, porore duk. Hato bodo rag utti. Te hanya guri jibe jesi gore. Ek goba dilo, ate boro duk no pelo. Rag thagile te dum dam dilo, ate duk no pelo. Ei lobh, rag, ohongkar, hingse, bijum barile ai nijoro duk, pororo duk, iyo ole duk, poro ole duk. Ei senotte mane ei gyanani dorkar oyede Bhogoban Buddho. Ei gyane no pana porjonto bek manuj hi hoide ei dugot thebande. Te abar do bhat hebar somoy ecche o. Te bekkune ajjur goro ho.